Soo, ekj weet nich, waut du denkjen deist, wan du aun denkjst, daut Jesus nom Himmel jefoaren es, dan denkj wie, okay, na jo, dee es nom Himmel jefoaren, soo waut es doavon to räden? Well, ekj jleew, daut es een sea wichtjet Dinkj, wua wie sellen von räden. Soo, en Aposteljeschicht, daut ieeschte Kapitel, doa es daut beschräwen. Daut Buak Aposteljeschicht haft Lukas jeschräwen, soo aus wie vestonen. Soo, hee es eena, waut doa met de Jinja toop wia. Hee haft nich aul de Dinja selfst beläft met Jesus toop, oba hee wia met dee toop, waut selfst hauden met Jesus jeläft. Hee wia een jelieeda Maun. Hee vestunt de Dinja sea fein opptoschriewen. Un soo hia haft hee de Aposteljeschicht, daut es eefach de Jeschicht oppjeschräwen von waut de Apostel deeden. Un, oba hee fangt aun met, woo Jesus nom Himmel foaren deed. Soo, woa wie mol läsen, waut hee schrift. Soo, Varsch 1 sajcht: En mien ieeschtet Buak, leewa Theophilus, schreef ekj die aules, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren. Soo, daut ieeschte Buak, daut meent daut Lukas Buak, waut wie maunchmol läsen. Soo, daut es sien ieeschtet Buak, waut hee schrift. Un daut es daut tweede. Un de Theophilus, weet ekj nich, wäa daut es, oba daut wia een, wäa fa däm schreef hee daut opp. Soo, Bieekja wieren to dee Tiet sea dia. Un weinich Menschen hauden Bieekja, soo wan sikj wäa kunn selfst wäm aunnämen, toom een Buak oppschriewen, ooda fa am wort oppjeschräwen, daut es leicht to denkjen, daut haft een sea wohlhabenda Mensch waut sennen jewast. Daut deit uk nich väl ut, oba aulemol daut es, om waut sikj daut doa haundelt. Un soo daut Buak, daut ieeschte Buak, the Gospel of Luke, doa haft hee, sajcht hee, haft hee aules jeschräwen, waut Jesus jedonen haft un waut hee jelieet haft, soo väl, jo, om ons, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren, bat aun dän Dach, aus hee nom Himmel jenomen wort un hee siene Apostel, dee hee sikj jewält haud, derch dän Heiljen Jeist befolen haud, waut to doonen. Aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj dise Mana väa, daut hee onen Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag von an seenen un räd to an von Dinja, dee toom Gottesrikj jehieeden. Soo, daut meent fa 40 Doag nodäm waut Jesus oppstunt, dan bleef hee, wia hee met siene Jinja toop un lieed an Dinja, waut see sullen weeten, waut see sullen behoolen äwa Gottes Rikj, soo daut wia een Dinkj, haft en dee Tiet sea väl Dinja noch jelieet, wuavon, jesajcht, wuavon weinich oppjeschräwen sent. Oba de Apostel haben ons dee jelieet, haben väl von dee oppjeschräwen, waut Lukas uk haud. Oba daut aundre Dinkj, waut sea wichtich es, waut et hia sajcht, es, hee, en Varsch 3 sajcht et, daut hee onen Twiewel wada läwd. Soo daut wia, daut es een sea, sea wichtjet Dinkj, waut Jesus deed. Daut hee siene Jinja daut onen Twiewel leet enwoaren, daut hee wia läwendich. Daut wia nich, hee wia nich bloos sest wäa, waut sikj soo deed, daut hee Jesus wia, daut wia werkjlich, well, some von dee jleewen uk noch mol, oh, daut wia een Jespenst, veleicht soo wiet aus daut, wie jleewen nich aun soone Dinja, oba jo, hee leet an daut enwoaren, daut hee werkjlich wia un daut hee werkjlich oppjestonen wia. Soo, some von de Dinja, waut hee deed, toom an daut enwoaren loten, daut wia, daut hee aut met an toop, nich? Wie weeten, daut hee kjeem en de Städen aun un dan sad hee sikj biem Desch dol ooda waut emma, un dan säd hee: "Hey, jeff mie to äten", wiels bloos een werkjlicha Mensch deit äten, nich? Soo, daut wia een Dinkj. Hee deed uk Wunda, nich? Aus hee doa een Morjes, aus hee doa aum Lake wia un de Jinja feschten doa un see kjeemen, hauden nich soo rajcht Fesch jegräpen un dan, ekj jleew, daut wia doa, wua hee säd, see sullen daut aun de aundre Sied raufschmieten un dan hauden see fuats een Deel Fesch, soo väl, daut see sikj doa meist nich met wisten. Un dan aus see nom Launt kjeemen, doa haud Jesus een Freestikj reed, nich? Fesch opp de Kolen un Broot, jleew ekj, sajcht et. Oba hee haud een Freestikj reed fa an un haft doa dan an dise Dinja jelieet, nich? Oba hee deed, hee wia doa werkjlich, hee haud Unkas, wie haben aule Frind, waut doa vestonen, fein buten opp de Kolen Fleesch reed to moaken, nich? Un soo daut, sent daut nich een Jespenst, sent daut nich een een Mensch, waut doa nich läwen deit, daut es een werkjlicha Maun, soo aus wie aula sent. Nich? Un soo, daut es een Dinkj, waut Jesus vestunt uk daut, nich? Soo, wan du daut fein vesteist, dan vesteist du waut, waut Jesus uk vestunt. Un soo, hee deed daut fa siene Jinja, hee muak daut reed fa an. Un soo, doa wia hee, dis een Maun, dis äa Liera, dis Gott met an toop. Hee haud een grootet Wunda jedonen, dan noch fa een Freestikj jemoakt, nich? Daut sent, ekj wudd sajen, na, daut es een eefachet Dinkj, un daut es krakjt de Point. Hee leet an enwoaren, kjikj mol, ekj sie hia, ekj sie Jesus, ekj sie oppjestonen, ekj sie een Maun, ekj sie hia em Fleesch, nich? Ekj sie met daut groote Wunda doonen, säd hee, ekj sie Gott, ekj sie oppjestonen, un dan met een Freestikj moaken opp de Kolen, leet hee an weeten, ekj sie noch emma de Jesus, Gott em Fleesch, een Maun, krakjt soo aus jie uk sent, nich? Soo, daut es, wie haben, Jesus wia sea huach, es sea huach, un oba hee wia, hee kjeem uk gaunz rauf, daut es een Kjnajcht, waut wie sajen, daut es een Servant, daut es een Oabeida, nich? Hee deed daut beides, hee muak een Freestikj un dan noch een grootet Wunda, daut see soo väl Fesch hauden, un gaunz hastich, wua see sikj meist nich met wisten, nich? Soo daut es, daut Jesus Gott em Fleesch wia. Un daut es, waut hee, wan et hia sajcht, daut hee, Varsch 3 noch eemol läsen: Aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj aus dise Mana väa, daut hee onen Twiewel wada läwd. Soo daut wia een Dinkj, daut wia bloos eent von de Dinja, waut hee deed. Hee deed noch väl, väl aundre Dinja, nich? Hee, opp eene Städ, ekj jleew, wia Thomas, waut daut meist nich jleewen wull, meist nich foten kunn, daut hee werkjlich oppjestonen wia. Hee haud jesajcht: "Well, bitte, ekj kaun woll aunschieren, ekj woa siene Wunden seenen, dan woa ekj daut aulemol nich jleewen. Jie kjennen daut weeten, oba ekj woa nich." Un soo Jesus wees am daut, nich? Soo Jesus wia bekjemmat, daut wia sea wichtich, daut de Jinja daut wudden weeten, daut Jesus wia oppjestonen. Daut wudd nich soon Dinkj sennen, waut see wudden lota kjennen sajen: "Oh, okay, na, daut haud see bloos utjedocht, nich? Bloos jie wieren doa un daut haud junt dan bloos utjedocht, daut must sennen, daut hee wia", nich? See kunnen, de Jinja, un dit es een wichtja Point, de Jinja, dee kunnen kjeenmol wada sajen: "Oh, daut woat doch woll nich soo sennen. Daut hab wie ons dan bloos utjedocht." See, de Jinja, dee läwden noch väle Joaren, nich? 10 Joa, 20 Joa wieda, daut, ekj meen, wie weeten, daut wie daut schaufen, nich? Wan wie 20 Joa trigj waut sellen, dan kaun ons opp eemol leicht wada dietlich moaken, veleicht, jo, von something. Jo, dan, oh, wia daut soo, nich? Dan vetalst eene Jeschicht, dan sajcht diene Fru: "Oh, okay, oba daut wia een bät aundasch, nich?" Ooda de Maun sajcht to die, ooda de Frint sajcht: "Na, oba daut, wia daut werkjlich?" Mie haud daut noch mol soo daut, die deed veleicht nich, oba mie deed noch mol. Oba de Jinja, met daut Dinkj, daut Jesus oppjestonen wia, am hauden see aula jeseenen, see hauden am aunjeschieet, see hauden am beläft, perseenlich. See kunnen kjeenmol dän Wajch denkjen: "Na, daut es bloos waut, doch bloos waut utjedocht, nich?" Un see jeewen äa Läwen doafäa, nich? Un worden soo vefolcht doafäa. Un mieeschte von an worden sea jaumalik omjebrocht fa äa Gloowen. Krakjt fa daut Dinkj, daut Jesus läwen deed, nich? Wie weeten, daut Stefanus, aus dee groot ver dän jesteenicht wort, dan leet Gott am em Himmel nenn kjikjen un Jesus seenen, nich? Daut wia, wan hee jleewd Jesus un soo aus hee daut säd: "Oh, ekj kaun Jesus em Himmel seenen, bie Gott sienen Troon." Un de Lied worden soo sea, sea doll doawäajen, nich? Un dee kjleetaden am eefach doot met Steena. Daut es, daut wia daut Dinkj, fa waut see stoawen deeden, daut Jesus läwen deed. Un daut es de scheene Norecht, waut wie vondoag uk haben, daut es Jesus, aun wäm wie jleewen, dee läft vondoag. Un soo eene Froag, waut wie ons dan stalen, daut es, jleewen ekj un du daut, daut Jesus läft? Hab wie daut kloa, daut Jesus läft? Ooda es daut something, waut ons kaun wäa ruträden? Nich, oh, okay, na jo, daut es enne Bibel oppjeschräwen, ooda daut es eene Jeschicht, ooda, oh, diene Bekjierunk, daut, dien Gloowen, daut es veleicht nich soo väl, nich? Soo, wie haben daut kloa, wie haben Jesus erfoaren, wie haben sienen Fräd erfoaren, wie haben daut erfoaren, met am toop to gonen. Un soo, wie weeten daut von onse perseenliche Erfoarunk, von enne Bibel läsen, von de Jebädserhierungen, waut Jesus, waut Gott ons jäwen deed, weet wie daut, daut Gott läft. Wie weeten daut, daut Jesus läft. Daut es soon Dinkj, waut ons kjeena kaun fuatnämen. Daut wie weeten daut. Un dee, waut daut nich weeten, dee, waut daut nich erfoaren haben, dee kjennen daut goanich vestonen. Wiels dee hauden krakjt soo hia bie dise, to dise Tiet, doa woaren Lied jewast sennen, na, dee haben Jesus kjeenmol jeseenen, nich? Un doa worden Läajes romjespreet von, okay, na, dee hauden am fuatjestolen un soo wieda aus daut. Doa wieren väl Lied, dee hauden am nich perseenlich jeseenen, soo dee wisten nich, na, woo, wuns, woo es daut nu? Oba doa wieren väl, dee kjeemen toom Gloowen un dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, soo aus ekj un du haben. Un soo see jleewden daut, see wisten daut, daut Jesus läft. Un daut jeft ne Hopninj fa de Tookunft. Krakjt waut wie ieescht aul von räden, nich? Wie haben ne eewje Hopninj, waut ons daut jäwen deit, daut Jesus läwen deit un daut hee nom Himmel jefoaren es. Aulmol, en Varsch 4 sajcht et, es dit: Un aus hee met am toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba to wachten, bat see daut kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon, säd hee, jie mie haben räden hieet. Soo, daut sent Dinja, waut Jesus an jesajcht haud. Wiels Johanes deept met Wota, jie oba sellen opp een poa Doag met dän Heiljen Jeist jedeept woaren. Okay, soo, doa es dit, un doa wisten see nich krakjt, waut see komen hauden. See hauden daut kjeenmol beläft, oba see wisten, daut Johanes siene Taufe, veleicht wieren mieeschte von an met Johanes de Deepa siene Taufe jetauft, oba see hauden noch nich dän Heiljen Jeist. Un soo hee sajcht, jie woaren dän Heiljen Jeist kjrieen. Un daut wia uk em Oole Tastament veheeten, daut see daut wudden. Un aus see sikj soo toop troffen, fruagen see am: Herr, woascht du Israel nu wada äa Kjennichrikj häastalen? Hee säd to an: Daut es nich fa junt, de Tieden un Doag to weeten, dee de Voda sikj en siene Macht bestemt haft. Oba wan de Heilja Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen, un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt. Soo de Jinja, dee hauden een bät de meist deeselwje Froag aus waut ekj un du maunchmol haben: Wanea woat Jesus wadakomen? Soo äare Froag wia een bät aundasch, wiels see luaden no daut Rikj, wua Gott noch mol wudd, wua em Oole Tastament väl von jeschräwen es, daut Gott noch mol wudd drauf komen un hee wudd Israel een Rikj buen, waut doa nich wudd twei gonen. Wie weeten, daut Israel, daut wia foaken en Jefangenschoft jewast un daut vefoll emma un wia emma väl Trubbels mank, oba doa wudd een Dach komen, un bie an wia daut, jleew ekj, nich gaunz kloa, aus daut een Himmel meent, ooda aus daut een Rikj opp de Ieed meent, ooda aus daut krakjt äa Launt meent hee. Un soo wie weeten, daut rät von de aule Dinja, un daut es nich onbedinjt aula daut selwje. Oba en äa meent wia daut, jleew ekj, daut selwje. Un soo see fruagen: Woascht du nu, nu best du oppjestonen, du best et em Jeist un bie dien Kjarpa, un best hia noch em Kjarpa, woascht du nu mol daut Rikj oppstalen? Un soo, daut es een bät deeselwje veleicht Enstalunk, waut wie haben. Wie wudden mol jleichen to weeten, wie seenen de Dinja, waut doa väagonen, waut es von daut, dan denkj wie, na, waut et nu sennen, aus dit daut Dinkj, waut et mol woat aunfangen, nu woat Jesus komen. Ekj wunda noch mol äwa, un du deist veleicht uk. Un soo, Jesus moakt daut nich to nuscht, daut see daut wundren, daut es nuscht met oajch met daut wundren. Actually, wie sellen luren un wie sellen kjikjen un wie sellen waka sennen. Oba hee sajcht bloos, daut es nich fa junt, om daut to weeten, wanea ekj daut woa doonen. Oba dan sajcht hee an een Dinkj, waut doa es fa an to weeten. Un daut es, daut jie woaren dän Heiljen Jeist kjrieen. Un wan jie dän Heiljen Jeist haben, dan sell jie von mie zeijen. Hia tus en Jerusalem un en Samaria un en de gaunze Welt. Daut es, waut jie sellen weeten. Wanea ekj woa komen, daut kaun ekj junt nich sajen. Daut es nich fa junt to weeten. Oba waut jie sellen weeten, daut es, jie woaren dän Heiljen Jeist kjrieen. Un dan woa jie Krauft haben, om von mie to zeijen äwa de gaunze Welt. Un daut es, un soo doa finj wie onse Oppgow aus Christen, nich? Un wie aus Gleubje, aus Christen, wie haben veschiedne Oppgowen, waut wie haben, nich? Waut wie jekjräajen haben, om dit halpen en Erfellunk to brinjen. Some von ons haben de Gow von lieren, some von ons haben de Gow von sinjen, some von ons haben de Gow von Äten moaken un bedeenen, some von ons haben de Gow von Jast oppnämen, some von ons haben de Gow von een Deel Jelt moaken, om daut aula betolen. Ooda väl von daut. Un soo sent doa väl Gowen aun de Kjoakj vedeelt, nich? Un soo, met daut Ziel, waut de Kjoakj haft, om daut Zeichnis von Jesus, un daut Jesus läft, daut hee wada woat komen, un daut hee ons erleest haft, daut Zeichnis saul en de gaunze Welt jeprädicht woaren. Un daut sajcht Jesus, jo, wanea ekj woa komen, daut kaun ekj junt nich sajen. Oba waut jie doonen sellen, wan ekj kom, daut woa ekj junt sajen. Ekj woa junt dän Heiljen Jeist jäwen, dee woat junt Krauft jäwen, dan sell jie von mie zeijen äwa de gaunze Welt. Un soo, wie haben ons Poat doavon, waut wie hia doonen, un veleicht sell wie noch väl mea doonen, un waut et doo wie, un soo, daut es onse Oppgow, un daut es, waut hee ons sajen deed. Daut es, waut jie sellen. Daut kjenn jie weeten, daut kaun ekj junt sajen. Un daut sell jie doonen. Un wie weeten, daut aus de Heilje Jeist kjeem, daut ieeschte Dinkj, waut deeden see, aus see dän Heiljen Jeist kjrieejen? Daut gaunz ieeschte Dinkj, fangen see aun von Jesus to räden, nich? See kjrieen de Krauft un see fangen aun von Jesus to prädjen. Daut wia daut ieeschte Dinkj, wan du diene Bekjierunk bekjikjen deist, ekj weet nich krakjt, woo die daut jegonen haft, oba ekj jleew, daut jeit väl, un ekj well nich sajen, wan die nich haft, daut daut dan nich rajcht jewast es, oba ekj jleew, daut jeit väl, soo es daut nich meist jieda eena, wan dee sikj bekjieren deit, wan dee faust un kloa em Gloowen es, dan rät hee doavon, fangt hee aun to zeijen doavon, hia un doa. Un soo daut es de Krauft, waut wie kjrieen, de Freid, waut wie kjrieen, dise, somehow, de Jeist, dee sajcht ons daut, nich? Un dee jeft ons wada doavon to räden, von ons Zeichnis ooda von waut emma daut es, nich? Un soo daut es de Mission, waut de Kjoakj haft, om von Jesus to räden, von Jesus to prädjen, all over the place. Because Gott well han, de Lied sellen aula von am hieren, dee sellen aula Jeläajenheit han, un hee well uk han, dee sellen aula toom Gloowen komen. Un aus hee dit jesajcht haud, sagen see, daut hee ver am oppjehowen wort, un eene Wolkj neem am wajch, daut see am nich mea seenen kunnen. Okay, soo doa wudd wie ons uk kjennen nenloten, woo daut wudd sennen, soon Zemorjes aus vondoag. Ekj stal mie emma soo väa, daut scheene Sonnenschien jewast, un weet, aus wie vondoag han, kaun sennen, waut emma. Na, doa sent Wolkjen jewast, soo eemol, see wieren doa, Jesus vetald an dise Dinja, see wundaden äwa Gott sien, Jesus sien Wadakomen, wanea daut Rikj wudd komen. Jesus säd an dise Dinja, waut see nich really vestonen kunnen. Dee wieren noch nich en Erfellunk jegonen. Hee säd bloos, dit woat passieren. Opp eemol, aus see doa aula toop wieren un hee to an räden deed, opp eemol dan funk hee bloos aun opptohäwen, nich? Soo, woo wudd daut sennen, wan daut aun ons Krauns, wan wie daut krakjt soo framd, daut daut fa ons wudd sennen. Un soo Jesus funk bloos, Liera wia daut, dee an dise Dinja säd, Jesus, waut see soo sea jleichten, dee funk bloos opp eemol aun von de Ieed opptohäwen un hee fua hecha un hecha, kjeem ne Wolkj un dee neem am wajch nom Himmel. Un wia nich mea, wia ne ladje Städ, nich? Woo, waut es nu, waut es jeworden? Un soo, see deeden krakjt daut, waut ekj un du wudden doonen. See stunden un kjikjten no Hecht, woo es dee jebläwen, nich? Wie dan, wan ekj doo, wan een Jet äwaflajcht, dan sto ekj met mien Mul op un kjikj no Hecht, jo, waut jeft daut nu? Oba wan Jesus, met waut ekj toop hia wia, wia es dan no Hecht jekomen, woo väl dolla, nich? Wie wundren, waut jeit väa? Waut es dit? Soo, doa sent een poa Dinja, waut Jesus deed, bloos met sien nom Himmel foaren. Eent es, hee deed noch eemol wada bewiesen, daut ekj sie Gott. Wäa sest kaun soo waut doonen? Un daut wia soon Dinkj, daut kunnen see kjeenmol lota sajen, oh, daut hast du bloos utjedocht. Daut see wieren doa aula. Nä? See wieren doa aula. See hauden daut aula jeseenen, nich? Dee wieren äare, woo väl emma doa wieren, siene Jinja aulmol, veleicht sent noch nich noch mea aus bloos de 12 jewast, daut sajcht, veleicht sajcht daut, haft daut ea jesajcht, woo väl doa wieren aulmol, daut see kunnen doonen. Oba wia aulmol ne Grupp, un see beläwden daut aula toojlikj toop. See kunnen daut kjeenmol vestrieden loten, daut wie han Jesus seenen nom Himmel foaren. Daut weet wie, dee es doa. Un lota aus Stefanus hia dootjemoakt wort, dee sach, un soo, dan worden see lota bereed. Un hia es waut hee doa säd. Dee säd, ekj kaun Jesus em Himmel seenen. Nich? Soo daut wia kloa bie an. Gott, un daut es waut daut hia sajcht, daut es waut ekj soo sea jlikj, daut daut sajcht, Jesus muak an daut gaunz kloa, gaunz dietlich, daut see daut nich, never kunnen aundasch denkjen moaken. Oh, veleicht wia daut nich soo. Un see hauden daut soo kloa, see hauden daut soo kloa beläft, see wisten daut soo kloa, see jeewen äa Läwen. Even wan daut äa Läwen kosten deed, see wisten daut. Jesus es oppjestonen. Un dee es em Himmel. Un dee säd, hee wudd dän Heiljen Jeist schekjen, un hee deed daut, nich? Daut een poa Doag wieda, dan kjeem de Heilje Jeist, un see kjrieejen de Krauft toom prädjen. Un soo, Jesus jeef an doa twee Vespräakjungen. Eent wia, daut de Heilje Jeist wudd komen un dee wudd an Krauft jäwen to prädjen. Un de aundre Vespräakjunk wia, daut hee wudd wada, daut jeewen de Enjel aun, wua wie wieda läsen. Dan jinjen, okay, un aus see am hinjaraun kjikjten, wäarent hee nom Himmel fua, stunden bie an met eemol twee Mana en witte Kjleeda, dee to an säden: Jie Mana von Galiläa, wuarom sto jie hia un kjikjen nom Himmel? Dis Jesus, dee von junt em Himmel nenn jenomen wort, woat krakjt soo trigjkomen, aus jie am haben seenen nom Himmel foaren. Soo, hia es de tweede Vespräakjunk, waut see kjrieejen. De Heilje Jeist woat raufkomen, un dan sometime no daut woat Jesus raufkomen. Wan, woo väl Tiet, wie weeten daut nu, doa sent aul 2000 Joa vegonen, nich? Oba dee Veheetunk ha wie noch emma. De Heilje Jeist es jekomen, oba wie luren nu noch no Jesus, daut hee uk woat komen. En de Wolkjen, krakjt soo aus et hia sajen deit. Krakjt soo woat trigjkomen, aus jie han am seenen hech foaren. Un soo, daut es, wua wie no luren. Un soo, daut es eene Vespräakjunk, waut ekj un du ha. Daut, waut de Enjel dise Jinja hia säden. Hee woat, krakjt soo aus hee fua, krakjt soo woat hee trigjkomen. Soo, doa sell jie no luren. Un daut es, soo daut es de, soo aus ekj säd, daut es de tweede Vespräakjunk, waut see doa kjrieen dän Dach. Daut de Heilje Jeist wudd komen un dan lota, daut Jesus uk wudd komen. En 1. Tessalonicha 4, Varsch 17, sent Varsch, waut ons bekaunt sent. Varsch 16 sajcht et, es dit: De Herr woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met an opp de Wolkjen metjenomen woaren un onsen Harn bejäajnen. Un dan woa wie emma bie am sennen. Met dise Wieed treest junt unjarenaunda. Daut es mien Velangen, daut et fa die wudd een Troost sennen vondoag. Et es Gott sien Velangen, daut dise Wieed wudden een Troost sennen fa die, waut emma du en dien Läwen derchgonen deist dise Tiet, ooda vondoag. Wie weeten daut, daut Jesus woat een Dach komen. En de Wolkjen, un dan woat eene lude Stemm sennen, dee woat ons, waut doa em Gloowen sent, ieescht dee, waut doa seelich jestorwen sent, woaren met am toop sennen, un dan woa wie, waut noch läwen un em Gloowen sent, uk oppjenomen woaren no de Wolkj. Krakjt soo aus Jesus deed, nich? Wie woaren uk aunfangen opptohäwen. Krakjt soo aus Jesus deed. Ekj denkj, stal mie soo väa, waut soo bosich komen. Daut hab ekj emma jedocht. Oba veleicht woat et, ekj weet nich, waut et woat sennen, daut see kjennen doonen, waut et es. Wie woaren uk no Hecht foaren. Krakjt soo aus Jesus deed. Uk en de Wolkjen dan. Krakjt soo aus Jesus deed, sajcht et. Un wie woaren uk veschwinjen. Un doa woaren uk de Lied stonen un kjikjen, waut jeit väa, wua sent dee jebläwen? Nä? Un daut woat soo schod sennen. Oba wie woaren nich no hinjen kjikjen, no rauf kjikjen, wie woaren no Hecht kjikjen, no Jesus. Un doa woa wie dise Heilunk kjrieen, von waut wie ieescht räden deeden, nich? Waut emma dee Dinja sent. Un dan sajcht et, un dan woa wie emma bie am sennen. Un daut es daut scheene Dinkj, waut wie aun jleewen. Wiels Jesus sikj jewäsen haft aus Gott, kjenn wie sien Wuat jleewen. Un soo woa wie emma bie am sennen. Un soo, ekj wensch junt Gott sien Fräd un Freid, verwoat to kjikjen no disen Dach. Un wie woaren ons loten treesten von de Wieed, waut Jesus säd, un von de scheene Dinja, waut wie ver ons haben, wiels Jesus ons daut vesproaken haft. God bless you.